Omukoro ogu gukoreirwe omu kishaayi kya Nsiika aha kitebe kikuru kya disiturikiti. Nyowe ninsaasibwa ensi yangye, ahabw'okuba naanye ndi omwe aha baagijwereire, tindikuraara kiro. Mbwenu hati omuntu nooyebuuza, disiturikiti ekatuyamba ki twaba twine oruguuto nk'oru? So naanye nibyo ebyo ebikunshaasha. Abatuura nibagira ngu abo abaagiireyo bakaba ab'ebishuba bonka. Nfiire nimanya buri omwe asaasire. Amaka g'abakarungu baagamakinga kutayo koraasi baagireka emyaka yaaba ikumi. Nitushaba eki turikubashaba ni kimwe, ekiteesize ebisya nitwenda ngu yoona ebe nikyo yaateesa. President Museveni oye! Museveni oye! Amelia Natukunda oyesimbire ahataine kibiina arikwenda entebe y'abakazi we yasiiba omuri Nyakishana. Oronde rediyo yaawe ogikyebere. Waaba otakumanya kukyebera iwe ronda nkinkumu otimbikiira kinkumu oti kankukyebere. Otakakusya akatukure. Hati ntoraine rediyo ahabw'enshonga ibiri nkuru. Eky'okubanza, rediyo n'empuka hoona. Amakuru aga gashakwa Juliet Charles.